Radio La Floresta. Radio El Futuro. Radio de la Floresta. De que va el mundo. Hola, estamos en el Jardín de la Floresta y hoy tenemos mucho de honorarios. ¿Quieren saber? Los días están muy lindos porque salió el sol y también podemos ir de paseo a la plaza. Y ahora pasamos a otra sección. Mundo y naturaleza. En las salas vimos muchas cosas, como plantas, árboles, flores, bichos y muchas cosas más. Estamos investigando las plantas y también observamos cómo crecen las semillas. Pusimos semillas de lentejas en frascos para ver cómo crecen. En una maceta la fuimos cubriendo con tierra, después le pusimos la plantita, otro día la vamos a regar un poquito y la sacamos al patio para que le dé el sol. Esta semana tuvimos un encuentro inesperado. ¿Quieren saber qué era? Era una lagartija. La lagartija la encontró la señora Laura y se la puso en el bolsillo, pensando que era un juguete. No era un juguete, era de verdad. Pero ya no estaba viva. Entonces la investigamos. La vimos en el microscopio. Tenía otro. Vimos a piel, tenía puntitos y se veía muy grande. Que nos daba un poquito de miedo. Pero no nos hacía nada. Fue una semana de mucha investigación. Pero esto no termina. Seguiremos con más noticias en el próximo episodio. ¡Adiós!